Whātalo whātu. Le swafa manu malo tātou oli o Yesu Kiriso. Ni malei fua mai whanunga le leo si o tātou atunu. A mata mai lava i o nāu. E o lava nei a tātou whanau. Via le tua ilo nā lofa malo nanga le lei. O mawhai o na tātou toi au lia mai ile ni asa fau. A le nei tai au fau i whi au o ngā luenga. O te tofi ma wala au i nai. Lo so fua mo so mātou ola. O le asa fau ile nei. Wa tofaina le tātou whainga malo. E whape nao na tātou wala au atu mwhaasifo i le tua. E ale le talo mo le Anapogi. Ina ia se ia lofa ngia le atua si o tātou atunu. O maia, e o tātou tāpua i atu i le atua. Tātou talo mo le nganga pa ia. Ana una watu o mātou loto i la o fio le mātou tua. A wau sili lavalu o lofa mo i mātou. Mātou talo lo nganga pa ia malo mana. E lilingi mai, whaamana nai o mātou tangata. Mātou te avatu o le taulanga o le whaaftai ma le vi inga i la o fio. I le nganga ma le whaamaoni. Ia i ua mea uma le whaasilisilina lo lava vi inga. O na o Yesu lo mātou li ma lo mātou whaola o mātou ole mwala au tuani. Amen. Sina mawhauwhaunga whale anganga i le nei aso. Taita ina i fo ila tātou sāwalinga. O ale nei aso i te tālu sanga ma Anapogi. A mō maile le tusi. Roma o lona mata upu e ono. A u te whaita wina nisi o whai upu. Roma lona mata upu e ono. Te whaita wina nisi o whai upu. O whiongpa ia le tātou tua. O le nei. Aua nei Malo le angsala i o tau tino o ngā wale. I lo o tau ngā wai ai ona tuina nau. Au fōi nei tuina atu o tau tino i le angsala. Whai maa upenga i le amio le anga. A i o tau tuina atu o tau i le atua. Pei o e ua ola na e uoti. Ma i a tuina atu o tau tino i le atua. Whai maa upenga le amio tonu. Awa e le pule le angasala ia te oto. Awa o oto le no nofo le tū la fono. A o le lofa tūnua. O le autua mawhauwhaunga i le ni aso. Teita ina i foi. Na tātou sāwalinga i lava singo. Fe au mga aluanga. E whapea oti i le angasala. Ola ia Keriso. Oti i le angasala. Ola ia Keriso. Dead to sin, alive in Christ. Dead to sin, alive in Christ. E ola mō maila matua se whai upu sa whaitawina e whapea. Au fwoi nei tuina atu o tau tino i le angsala. E whai maa upenga a le amio le anga. Ai o tau tuina atu o tau i le atua. Pei o e ua ola na ye ua oti. I tuina atu o tau tino i le atua. Whai maa upenga le amia tonu. O le tusi sa whaitawina. O loo whaao ngā mai e paulo le taua wha le anganga. Le taua le filifilinga i le tangata. E whaatusa i le tino. Wa whai lea maa upenga le angsala. Awa e mawhai o na pūlea o tātou tino i le angsala. Ai pita iane o se ua fiola o le atu inatu lona tino i le atua o wā ngā luenga a le amia tonu. O se ua fiola o whamatalaina e Paulo a talia Yesu Keriso e avea malima whaola. Ua suia ato atoa lea tangata i le pule sa teita ina i oia malona o langa i le whaola tanga.
O le toi avea, lona ola anga sala, sa whaatonu ina ai, lona mawhau ma lona olanga, e le pule sa wā. Ai peita, o pule le ami o tonu, a le fina ngalo le atua i a te ia. O whailoe paulo o le oti le anga sala, e le whapeo na ua mou ese tofutafonga ma lui tau o le ola. Ai ua motu sia le pule i le anga sala. Peo se tangata na polonga mua, i se matai sa wā. Ai ua whaasa o loto, ma ua lalo i le vāwa ainga le matai alofa. O le vala aua paulo, i aua nei to e tuina atu, o tau tino e au auna i le anga sala. Ua le to e avea i tātou ma polonga i le anga sala. Aua vala aua eola mo keriso. O le tino i le loto, o le mafaufau, e te tau o na avea, ma mea whai ngā ruenga ale a mea tonu. A wā o le oti, o le tau i lea o le angasala. A le ola i whaavavau, o le mea fua i fua ina mai lea. Le tātou o tua e ala i lo tātou o li i a Iesu Keriso. O se ua filifili le oti, e whaia pe e ia le angasala. A se filifili le ola, e talia Iesu Keriso, e avea mali ma whaola. Samoa, ane nei aso i te au mo ngā ruenga ma lava singa, e meise foi, no tātou whaasifo atu i le atua e ala i le talo ma le anapongi. Filifili le ali o Iesu Keriso. Talia le li o Iesu Keriso e vea mali ma whaola. Mana tātou maua ai leo leola, masanga maua atili ai pianawa. Manuia le anapongi le nei aso, talo sanga, ono le suafo Iesu Keriso. Amen. Mātou whaftai pēr i lau fiola mātou tua. Walo lofa malawanga lei ai mātou le mawai lawa lea. Aftai le ala whai mai o lo Atunuu le nei tae o fau. Au angere tausi a maise lau toto Iesu Keriso malo mana. Malu ti ai o mātou tangata o mo moe il pong sa o mo mali atu. Mātou whaftai o leila wase mala e afe lo mātou tua. Aftai lo lofa tunoe ala ia Iesu Keriso le na fio mai. Whai le tongiola mo i mātou o e foi. Whape nao na mātou maua i le ola masanga maua atili ai pia. Aftai o fionga pa ia lo mātou li e. Whai lava le masuri o mātou wal ma malama i o mātou wala i lo lava fina ngalo. Mātou te sāwa wali ai lawa mi tonu. Ei lo nganga pa ia malan teita inga teita tonu ai mātou, ia mātou tutu mau ia te oi. O lava ne o mātou pa u le loto le angsala. Tai fo i lo whaafonga ino o mātou leo le mātou li i. Mātou wala au atu i la o fio. Pe lawa o fionga pa ia mātou wala au atu. E te whaafonga ina leo le ne Atunuu le mātou tua. Te uta mau ainga whaasoa mai. Maise o ati na e wale manui o le ne Atunuu le mātou li i. Maise lo whaonga ina o mātou tangata. O eu whai mataitai o Atunuu. Teitai o Malo, teitai o Ekalesia, teitai o Nu. Tanga luenga whala pitonga o pisinisi. O walawa mana i manui o le ni Atunuu le mātou tua. Ia mātou whaaftei sisiri tau langa tongiola saunia e lao fio Iesu Keriso. Ma liu whalawa au ai lungo le sātanu mia o e leoti ma le tunga mau. Te tū manu Malo o le whailonga lawa leo le mātou manu Malo whaatasi ma lao fio. Moni lava le mātou sala mo mai se maanga sala. Tu mau tulo lava fio le vi ingo le whamanu o le whanetanga. Nei maso ma lava whamangalo i mātou le mātou tua. A mangalo le nei Atunuu o Samoa. O eu mwhai taitai o Atunuu, taitai o Malo, taitai o Ekalesia, taitai o Nu. Taitai o whaalapitonga mtanga luenga, pisinisi pe a whai wale sa ili atu i lau fio. A whai wale whaalolongo atu. Lo nganga pa ia manan taita inga e manui aile ne Atunuu.
Whamangalo le lo le nei Atunuu lo mātou li. Au whai mātou le wala au atu ia te oe ale le talo ma le Anapogi. Le aso ma le aso lo mātou li. Ia mātou talo lo lava toto Yesu Keriso. Na malingi le sātou lo mātou talitonu. Wa lava le mangalo ai mātou le whanau sala. Ia mātou talo se e whamulia le ni Atunuu o Samoa le mātou. Whamulia e u whai ma taitai o Atunuu, taitai o Malo. Taitai o e kālesia, taitai o nuu. Tā ngā luenga mwhala tonga. Pisi nisi o le loa lo mātou li e. E ale tāpua inga o tamam tina mātua se o lava nei whanau iti lo mātou li e. Whamulia o nā tina e uma lo mātou li e. O a lava le mananui o le ni Atunuu o Samoa lo mātou tua. Ia mātou talo i la ufio lo mātou li e. E whafonga ina leo o lau whanau lo mātou li e. Mātou alanga atu o le whasifonga i le Anapogi ma le talo lo mātou li e. O esi o ni tau o ni whiwawe inga o ni whaalawe lawe whaalnatura. Whaapole wale ina pe haafi ai leo lo whanau lo mātou li e. Mo foi taitai o le nei Atunuu lo mātou li e taitai o whai ngā Malo. Loto ngā tasitasi. E whaasili lava. Polo inga na e whetala ia Yesu Keriso e tele ia fio le laki. Ia o tau whealo whani lo mātou li e. Ia manu ia ai Samoa lo mātou li e. Manu ia le nei aso e whiau mga luenga lo mātou. Tua e whatasi mai o lau fio. Me se lo lava nganga pa ia lo mātou li e. E se nei aso i wale whasifonga ma le Anapogi. Alo Atunuu lo mātou li e. Ia o mātou talo ia lo mātou tua. Tasi malisi mea o le tā ua lo mātou talo e ala mai eiso mātou maluia. Ia whaia pe ei lo lava finangalo. E o lava o mātou loto ono lo lava suafa Yesu lo mātou li ma lo mātou whaola. O mātou ole matatalo tuaini. Amen.